me nom cob. Zoo siab tshaj no rau ntais tib si na, tag nrho hnub no kuv yog nej niam tij nrab thiab tas kuv yog nej niam, yog nej niam, niam ntxawm nrab los yog, yog nej niam los yog, kuv hais hnub no rau nej zoo siab tshaj plaws. Kuv tu siab nrho tias ntshe kuv yog tej tub tej nyab yuav tsis los txhij tab sis zoo siab koj ntais tib xyoo no kuv cov nyab los txhij tag du lug tib si. Tab tom yog txog tus me tub ntxawg ib leeg thiaj tau los xwb. Tab sis nej yog cov coob cov los ces kuv zoo siab rau ntais tib, cov nyab los tag du lug kiag, cov nyab niam ntxawm los los tag, cov nyab niam hlob niam tij los los tag du lug ces kuv zoo siab na. Xyoo no xyoo tshiab peb caug xyoo tshiab thiab, tag nrho kuv cov nyab cov tub, cov me xeeb leej xeeb ntxwv, kom ntsej muag tshiab kawg khiv yam raws lub xyoo tshiab thiab. Dhau qhov ntawd los kuv cov tub cov nyab ib leeg mloog ib leeg hais na, kuv cov ntxhais cov vauv ib leeg mloog ib leeg hais os. Niam mloog txiv hais, txiv mloog niam qhuab na. Kom zoo mus, tij mloog kwv hais, kwv mloog tij hais na. Ib yam li puas tas koj txiv hais ntawd, tag nrho cov hlob me tub Lis Foom, kuv tub Xaiv Phiab, kuv tub Xyooj Vam, kuv me tub Tshab, cov hlob na, kuv hais rau nej plaub tug hlob. Nej cov hlob nej yog ua lub niag ua cas na, tus hlob los cuav tus yau los cuav, nej ua siab ntev ntev na. Tus loj lus chim, tej me kwv chim, hais rau yus, yus cuam viab rau yus siab. Yus txawm chim yus hais rau cov kwv los yus hais maj mam hais, hais nyem nyem na. Ob hnub peb hnub cov kwv mam khaws tau los twb yeej yuav zoo lawm na. Plaub tug hlob lawm, ib puas tsav yam nej lug na, sib hlub na, coj kom tau cov me yau kom ib yam li koj txiv, koj txiv peb tib leeg txia xav coj peb na, coj tau peb ib pab na, mas thiaj muaj tag nrho nej ib pab tub no coob npaum no, thiaj yuav tau ib pab nyab los coob npaum li no na. Mas nej cov tub los yeej tib co li hais yeej tsis muaj ib tug yog tus ruam, yeej mus ua luag zog, thov luag noj, ev luag ib hnub no mus ib hnub zog, mus ev luag ib kawg nplej los mus ib hnub zog mus ev luag ib no yav qos los noj. Nyias yeej paub, nyias khwv txaus nyias noj lawm, khwv txaus li peb cov niam ua txiv noj lawm. Kuv cov nyab los ib yam, yeej tsis muaj ib tug tias yuav muaj lub siab yuav phem, yuav mus qee luag tug los yuav mus tham txawv lawm qhov tib cov nyab zoo ib yam li kuv lub siab xav na. Lo lus zoo kuv qhia li cas ces kuv cov nyab ces coj li ntawd raws kuv lub siab xav. Yog kuv txoj hmoo, kuv tau kuv cov nyab ces raws kuv lub siab xav tsis muaj ib tug yog vev na. Tag nrho kuv cov tub nej nyob nej sib sib hlub nej hlub cov nyab, cov nyab thiaj los nyob tau, thiaj los ua tau kuv nyab na. Kuv cov nyab nej kuv cov tub thiab luv luv, nej los nrog kuv cov tub nyob, qhov qhua kuv los qhuv kuv, yam yog lawm ces yog kuv, qhov yam tsis yog lawm los yuav tau qhia. Nyias qhia nyias tus txiv, nyias qhia nyias tus poj niam, qhia kom sib sib ntseeg siab mas txhob qhia zaim siab na, cov tub cov nyab na, mas nej thiaj ua lub neej zoo na. Ces tshuav cov tsis tau muaj nyab los txhob tu siab lawm hnub mas kuv ua niam tseem nyob kuv tseem qhia ntxiv os. Kuv cov me xeeb ntxwv los ib yam li ntawd na, kuv cov ntxhais cov vauv los kuv yuav qhia ib yam li ntawd na. Ces kuv tsuas tham li no xwb, zoo siab tshaj no, kuv cov tub cov nyab na, ib leeg mus khwv ib leeg ib qho lawm los nco ntsoov hais tias tshuav peb cov niam ua txiv, es peb hu ib suab ces nej los kom tag na. Tus nyob deb nyob ze los nco ntsoov tias tshuav peb, khwv los rau peb noj xwb ces peb hu ib suab ces nqa los rau peb yuav noj na, nqa los peb yuav pom na. Es kuv thiaj zoo siab ntais tib si tag nrho cov nyab cov tub sawv daws na. Tham li no na, xyoo no xyoo tshiab cov tub cov nyab cov ntxhais cov vauv, xyoo tshiab xyoo no nej los txhij los txhua lawm. Kuv zoo siab tshaj los xyoo tshiab nej cov ntxhais cov vauv cov tub cov nyab na, nej zoo siab raws lub xyoo tshiab na, kom ntsej muag tshiab kawg khiv na. Ces tag nrho cov me nyuam cov tub cov nyab os cov ntxhais, nej sawv os, sawv los mus. Zoo siab koj niam.